wiem czy ty wiesz, ale ja lubię tak, kiedy widzę jak na twój samochód nasrał tak. Nie obchodzi mnie w ogóle dzisiaj rumpel twój, bo za kilka kilometrów znów go strzeli chuj. Więc wypierdalaj lepiej stąd, stąd, stąd i kup samochód na prąd, prąd, prąd. No bo masz furę chujową, wą, wą. I jak się śmiejesz mówisz lol, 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 lol. Jaki zajebisty nowy tuning masz. Te pasy na lakierze zasłaniają ci twarz, a w głośników napierdala zajebista wikna. Magnetofon kasetowy masz firmy pizda. Wszystkie naleci już na twoim wozie znam, ale w miksa nim nie ruszy, więc wypierdalaj, wypierdalaj. Wiem, że chciałeś